Tuchan Pathen in eipuinau hi akidang mong mong in. Tuni program hi founder pa in phone in bol in, kahet khel lou le Thursday ha Friday tam ka confuse tan. 17 lhinna, ni thum an ngolna, lhaseh a an ngolna chu secretary kahi jeh chun, akiman sunga chun phone in bol in, tunia dinga hi nahi thei dem ati jeh chun, keiho jong Saturday kahung kikhen ding jeh u chun nilhah langa, nilhah pung 3 langa hung kikhen doh ding kahi jeh u chun hithei nange kana ti ahin. Pathen in eipui uvin, dap jong adap in taona mol ho hi hui hat in. Ahijongle, an ngol toh, Pathen koma tao jong chu anom behseh pon na. 17, lhaseh a 17 lhinna ahitan. Akipat til a chun, taona mol mun nga Sadar Hills lang chu kaga sei in ahile, Khulip Prayer Mount a chun, hello, hoilai ta. Supper ma ei khat a ko. Bethel Prayer Mount a chun amahon jong abol uvin. Hiche chunga chu gal khoh lai tah ahin, mi jong katam uvin 900 val kataodoh uve. Ahinla tuhin 17 veina hita jeh chun, tuhin 100 le ti ho beh kahung lhasuh tauve. Ahinla tunin hilai mun hi akibe jingin Pathen thangvah in um hen na. Nahet thei uva kahin seilona chu hiche chu ahi. Tua hi lha khat dona, lha ni dona man dam, lha thum dona man dam, ole kan ngah diu tam jong kihe talou chu. Pu Pesi hin vang chu ngadoh tauvin ti mai thei. Ajeh chu hilai a hung uvin ati hin, ahinla kana donbutna chun, hilai a hung jou lou ho dinga kasem ahi kati le, anui in. Ajeh chu, Pathen koma lhagao mang dingin kitaovin, gamsung dingin idamna diuvin, an ngol in kisugim in taovin, Pathen koma ma ahi na. Ahinla, tunia hi Pathen in, hilai hi, Pathen in eihoupi nau inam dinga, Information Center le Pathen in eidamsah nau a chulai lunglut tah a Pathen houkhomna muna eigonpeh u jeh in Pathen thangvah in um hen lang. Kei jong hi fellowship jouse ka follow ahin, hilai jong kahung in, chule mun dang dang jong tichun pan la thei chan akilan. Pathen jal in tuhin alangkhat a chun toh ding tamtah um nalai hi, i umna cheh a itoh diu ahi. I hon kah le hilai tao lou kah jong Pathen koma tao kit u tin a jong tao tin mun chom chom a itao jing diu, Pathen na itoh jing diu hi kahin tilkhouna ahin. Tuni hin, lasa ho jong Pathen in amangchauvin anom in. Tarik 18 latest a thuphon a, Pathen Lhagao thuphon 13na in simdoh inge katin, nachonsetnau sandup Jesu jongle nachonsetnau chun kangailutna khel deh ponte. Ajeh chu nangho hi thisan a nahung kijil uva pat a, achonsesa a hung peng nahiuvin, hijongle tahsan vanga huhhing nachan u ahin, hiche jouse chu keiman kangailut jal a thil lhung thei ahi bouve. Hallelujah. Pathen tohgon ahi na, proof ahi na. Chonsesa ihiuvin u, laigil a twiseh a kijil uva kipat a chonsesa, kanu oi sunga pat a chonsesa kijil kahi ti Leng David in Psalm number 32na chang 5 khun imu in. Hia chu chonsesa kijil kahi bouve ti chonset ngaidamna nathum bangin, tuni a aman jong, hichu keiman kangailut jeh a thil lhung thei ahi bouve. Nangho nathisan uva nakijil uva pat a chonsesa hung pengdoh nahiuve ati chu. Bible khel pel lou ahi na. Abana Pathen eingailutna akidan dan chu, tu chunga hung kiphong Pathen Lhagao Theng thuphong hi Satan hi ngeingei le, tuchan thuphon um taponte. Hiche hi a proof kapeh ahi. Satan kiphong mong mong hile, tua hi thuphon um talou ding. Pathen Lhagao thuphon adih a, adih ahina hin sei inge katin. Date 4 December 2023 nia thuphon in vantil gilou ho kamchanga ahung kiphonna. O, date 5 December 2023 a panin jakit tapouvin nate, ati chu tuni chan geiya kinungjah tapon, Pathen Lhagao Theng thuphon bou ija tauve. Hallelujah. Dih chu na. Dih nasa lou ham? Adih ti sese nakhut dom vo le. Pathen thuphon chu a proof ilah diu ahi tunai. Chukit le Gabriel a kona hilouva, amatah in eihoupi jing u, ija jing tauve. Hallelujah. Chukit le Pathen in gal kasatpi tauve ti photchetna chu, ahe dingdol ho, Pathen hou Christian ho sangin milim hou ho le ikidoupi teuvin ahechen jo uve. Nahethei uva kasei hi. Ahou lou ho, milim hou ho le Pathen hilou tahsan hon ahechen sah uvin, ahe dingdol hon ihethei tapouvin, jachat umtah a Pathen hou ho hi soh tauve. Pathen o ja theilou ho hi jachat um a um e. Pathen koma itauvin, Pakai, na o neijahsah uvin tin, ahung phat nai thilai sah kit u. Kou purupa le Shiva e tiu. Amani o le kija kit talou. Ama Pathen hing jing, Alpha le Omega Pathen kahi ti pan, o eihoupi u ahivanga, tuni chan geiya kichan nalai hung ngamlou na le. Kidang tah ahi. Ajouvin George toh kakihou ahile, Hepa, hilaiya hi gift nachan nam ti, thilpeh nachan nam eitin, kachang hih e, ipi jeh nam tin, kei jong kahung vah lou ahi, katahsan nei confidence kaha neilou jeh a kahung vah lou ahi, kati. Ale chan kihop lai chun chulai khum phunga hin katouvin kalut poi kati le. Ajeh chu kavet nalai ahi kati chu. Kavet vet le gift akihom kachan lou ahi. Ahila, ahivanga chu keiin kasei nom khat um ahi. Kapenthah nia kipat a chu Pathen in gift eipeh tah jeh a chu Pathen kathangvah ahi. Tu chungin chang deh deh leng chun pha nalai a ding hin kalap lou ahitai. Thil kilap lou kiti hi vangset um ahi chu. Gari jong khu nga nga, junthai che kah na lhai mang jong khu boi chu. Gari che ding um talou a jing a nga kit ngai chu. Lap lou kiti, ahilou le, ipi ham, jat chom chom a vai gei kiti ho hi, akhoh, akhoh hi. Nahsah lou kiti jong hi, akhoh, akhoh hi. Thil jouse hi inahsah lou jeh a ichan tamtah mai. Tu chunga thuphon jong hi inahsah lou jeh a igel khoh lou a ichan u tamtah um ding ahi. Tuna hung hoi, na vangpha, ivangpha uve na. Kei gift Pathen in eipeh chu ipi ham tile talent kihop a chu. Alangkhat a chu, kachan jou talou chu hilai a hijongle, kapenthah nia assurance of salvation kanei lai a chu Pathen in, hilai a Corinth langa, Ephesus langa gift ho hi tampi eipeh, hallelujah. Chea chu tun chan geiya kum 30 lang lhing ta, Pathen na katoh thei hi, Pathen kathangvah chu. Tuna jong gift, Pathen a mi peng tah hon gift inei u chu. Chu hi natahsan na pa chu, tuna hi natuhdat ngai chu la. Tunin kasei nom kit khat chu, Luke bung 20, chang 38 na isim a ahile, Pathen ahina kilang a chu. Ajeh chu ama hi athi ho Pathen hilouvin, ahing ho Pathen ahi. Hallelujah! Tu chunga hi ahing ho Pathen ihou u ahi na. Abraham te ho, Isaac te ho, Jacob te ho Pathen. Alpha le Omega, van le leiset sem Pakai. Apat apat achai geiya vaihom ding pa Pathen chu itahsan u ahi. Semtil in, Eden hon a Adam le Eve in Pathen in thilbol theina, thuneina, vannoi a ganhing ho jouse le vannoi pumpi a thunei vaihom dinga ana tun Adam le Eve, Eden hon a um tenin, Pathen thupeh apalkeh jeh lhonin, ana mansah lhon tan. Hijongle, tunin Pathen in eingailut behseh jeh uvin, tunin Jesu Christa cross a avel a hung thi kit in na. Hiche thisan jal chun tuni hin thilbol theina inei kit tauve. Hallelujah. Hiche thilbol theina chu tuchah le chun tuna hi nalhahdah lou le aga namu ding ahi. Aga kiti chu ichan ahile anom e. Inei ho hi, tunia hi, mi ho anei lou ho sanga thil anei ho pha ahi. Hiche ithaneinau pa hi tunia hi, ipi a imanchah ding u ham? Tunia hi, lhagao mang huhdohna ding, tengle thilpha bolna dinga, pan ilah uva ikingailut diu ahi. Tulai a kagel khat aumin. Saturday ni chun kahung kikhendoh uvin, Sunday chu ahile, keiho houbung a jong joint department jouse a joint meeting pung 10 a houin kikhen, ti chu kipan. Abana 11 makhai, 11 makhai hinte. Chua pat a joint meeting kanei uva le pung 3 makhai lang chan gei. Houbung kivaipohna ding kati, ti sei jeng u chu. Abana nilhah kikhop le, tuni kathusei ding jong hi kigel man talou chu. Hijongle Pathen in pha asah ho kisei nante kati e. Pathen in eipeh peh eisei ding ahi. Tunia hin kangaito in tujan a chun study kabol in, kalungthim a hung kilang a kagel ho chu tunia kansei ho hi ahitai. Hallelujah. Pathen in eipeh ho hi sei ji ahi. Tulai tah a hin, houbung kiche dan hi ivet vet na le, ache, achen ikiloikhom uvin, kon dang ham, thusei pa ham khat in, houbung mithengte ho, anti. Houbung mithengte ho, anti ahile, ahung ho chu, mitheng tam behseh lou. Khaini puma hung lut loi. Lungthim setah a hung lut loi. Mi tha ding lungchang nei a houin kai loi. Ahilou le khaini bom toh, talap bom toh hung lut loi. Hichu houbung mitheng ho, ati. Mitheng kiti hi mi pengthah dihtah thenna in khomang, vangam a lut ding ho chu mitheng kiti ahi. Houin a kai ho chu mitheng hi mo hi thei lou e. Dina savam. Hijeh chun tunia hi screening kiti hi, tunia hi eisuhtheng ding uva laimun eikou u ahi. Hallelujah. Pathen in nam hi asop theng got ahi. Houbung jong atheng hi dinga Pathen in athisan a eilhatdoh u ahi. Tuna aboh hilou dinga Pathen in eikou u ahi. Tuna Pathen o jalou hi aboh tina ahi. Gilead Prayer Mount a jong thu kasei in, vangam thu kasei in, kingailut ding thu kasei in, houin a kai ho kingailu thei pouvin, atongkhom ho jong kingailu thei pouvin, Ahilou le Pathen a tao khom ho jong kingailut thei lou, ahile taonau Pathen san lou ding kati chu. Matthew bung 20 tam chang 38 na khun, Pakai Jesun, lhenga kasoh khompi patah in, eimatsah a pang ding ahi, ati bangin, hilai muna hung tao ho jouse kasei nom chu sopite ho. Na melma jong hilou, na kidoupi gunset jong hilou, na insunga na chenkhompi a, ankong khat na lui khompi ho, nangma dinga melma len pen a hung pang ahi tauve. Ningkum, kum masa panin, hilai muna hung jeh in, eikigimbol uvin, houbung a ichung thu akisei in, haosa level a ichung thu akisei in, ichung uva vaihomna tamtah ahahem ding aumin, hiche chu Sam in asei banga, kakihetpi mama, gamla tah a jong hilou, kasopi mama ati ho chu ana hi tauvin ahi. Ken jong JPM a Church Committee kumbul taona item eilahsah uvin. Tunia hi 2027 chana Church Committee a tongkhom ding ihiuvin, kum tampi in tong tauvin, tuni hin nampi dinga, Pathen gam a dinga, hapan a kapan ham kati le, achom beh in neimu tauvin, nom kasapoi kati. Katoh khompi, kakingailut khompi dinga, Pathen gam lenggam natoh khompi dinga, kakiloi khompi hon, achom beh a neikoi u hi ken nom kasah lou ahi kati. Item kalah a chu. Nom vang asapouve, sopite ho, ahivang kasei. Nagel dan u nakhel u ngai e. Tongkhom u te ti uva le kingailut diu ahi. Ken jong nangho kan ngailu uve kati e. Hallelujah. Ikingailut lou uva le, kum tampi Pathen na in ton ding uva, ikiloi khom thei lou diu ahi kati. Phat hom ding, thusei ding, lasa ding, hiti ding, khati ding, iti ho jong hi. Tunia koi koi ham Pathen thusei ding ho chu, tunia hi, phatea kholchil diu ngai lou ham kati. Isei diu uva le, chuchu aban ban um e kati chu. Hichun tunin ngaito ti sopite ho. Pathen gam hi ipi ham ti hi ihet lou nau tama tam e. Pathen gam chu ipi ham tile, ama lunglam a chonpa chu Pathen gam hi chu. Ama lunglam bolpa chu Pathen natoh hi chu. Pakai Jesu ama tah in asei. Hichun tuni hin Pathen gam kiti hi ipi a ihisah u ham? Tuna itoh diu ho hi ipi ham ti hi tunin photchen u te kati. Laiya hung tao ho, lhadah pouvitin, in le lou kihal a, chuteng le in le lou kisubeipi ho jong, tunin, gagel leu chun, akihal lou, mi ijat ham khat chu kium ahi. Pathen koma kataovin Pakai gal ahung um til a chun, Pakai, kapu kapa uva pan jong nei le lam ho kanei jou pouve, kei khanga kipat a kahin lamdoh khamkham ho hi, tunia kum tamtah kahin lam kanei kagou ho hi, tunin melmate kichepna um da hen tia ka Pathen koma kalhan ahi. Pathen in tuni chan geiyin gal eisatpeh uvin, Pathen thangvah in um hen lang. Ahinla ga, tunia in le lou, ahilou le, nei le gou, sumang peh a um ho jouse jong, tunin hilai muna, Pathen in eihil u chu ipi ham tile, ajat sagi a kalepeh ding nahiuve ati, hallelujah. Tunia hi lhadah poute. Tunin Pathen hi, tunia homa lhinglel lou ahi. Tunia hi ipi a, hung seiyin. Pathen in nachunga thil loupi abol ho chu nasei lou le, thil khoh ahi. Achu, nadamna chu nasei ding. Kakipah e, tunia hilai muna taona a kahung jou a, Kahung kitaosah a, khoja theilou le hai theilou a ka um a, kahung kitaosah a, patchon ho jong kabil a kakitoh a, tunia taona kahung kitaosah a, Pathen loupina jal in tunin damna kangai e, kakipah e. Pathen kathangvah e. Kei nao ahi e. Pathen thangvah in um hen lang. Conductor pan jong phat in pe u ati jeh chun, lhangpia kan pe thotho ding ahin, la jong khat ni sa diu, khat ve taona bu in nei diu ahin. La hin, kasei ma bangin, achaina lam sermon neo khat, ti chu kitilkhouna khat kan bol nom in. Second Chronicle bung 30na, chang 9 hi kan sim ding ahi. La sah diu chu ahile, ahithei ahile, ana hol masa uvin lang, la thah number ijat tam kum le lha kem jing e ti chu tulai a kalungthim a um ahi jeh chun, isah diu kanom in, chu jou teng taona nei uva ahile kei phat chaina hung hi ding ahin. Pathen thu a konin chomcha na kitilkhou kit u tin, jou a ho chu lhangpia Pathen eipuina ho le thil ijakai ho kan sei ahin. Bible chang simin katin. Lai, chipa hin la. Hin simin katin, ijeh inem itile hitia hi nangho Pakai henga nahung kile kit uva ahile, nasopiteu le nachateu chunga amaho kalhinga kaimangte avou jang u hung nantin, alainatpi diu. Chutengle amaho hiche gama hung kile kit thei diu ahi. Ijeh inem itile Pakai nangho Pathen pa hi mi lungset them le mi hepi them tah ahin, nangho ama henga nahung kile kit uva ahile, aman amai ahei mang louhel ding ahi, ati. Pathen in phatthei boh peh tahen. Chulai thu hi chomcha kasei nom in. Judah te, Judah lengpa Hezekiah taona ahi. Ajeh chu ama hi Pathen in houdan ahin sem pat a hi leng ahung pan a Judah te ahin sem, gamsung le houdan asem pat a pan a hi kidang tah khat chu, ama a kona hi hiche thugin hung doh ahi. Ajeh chu Pathen in David ahin tungin, achapa Solomon ahin pe, Pathen in vannoi a aching pen in David chapa ahin tungin, ahinla Pathen in asei chu ipi ham tia ahile, napa banga, chuteng le thupeh nanei na la khang khang a nangma son le pah ho hi, gamsunga lenga nahung pan diu ti jong ahin seipeh ahin. Ahinla Solomon hin ji 1000 anei a, ajipi 700 ahin, athaikem 300 ahin. Hijongle tunia hi milim houna a Pathen hephalou a hung um phat in, Pathen alung na tan, alung nat phat chun, napa David jal a hi nalenggam hi kasuhbei lou ding ahi, amavang nachapa khanga hi keh ni kasoh ding ahi ati ta chu. Hia chu Rehoboam khanga tunin Solomon lenggam chu ahung keh tan. Jerusalem chu amaho uvin, inpi Jerusalem chu leng inpi in anei uvin. Abana Jeroboam chu Israel leng in ahung pangin, ama chu milim doi tampi Israel te haosah pa chu ahi Jeroboam lengpa hi. Shortcut in sei jeng kate. Hijongle tunin leng hung kilha, hung kilhan Judah te in Pathen anei nauve, Israel lenggam hi tunin i vet a ahile, Samaria khopi chu tunin leng inpi nei jongleu, tunia hi Pathen ahou tapouvin, Pathen in jong agot uvin, chidang namdang te ho jong tunin asuhgenthei sah un. Judah te ho jong Pathen helou ho chu, achate a kithoi ho jong chu tunin punishment tamtah amu, apen ahi. Hia chun chidang namdang ho, vetsah dinga Syria lengte ho, Amalek lengte ho, ahiloule Hit mite ho, apedoh, tamtah apedoh. Ajeh chu Pathen abel lou teng ule, tunia hi Pathen in amaho chu asugenthei ding lenggam khat ahin tundoh ji ahi. Hallelujah. Hia chu tunia hi Hezekiah lengpa hin Pathen apu chonna bangin, David chonna bangin, kitahtah in houdan ahin sem phat lai ahi. Tunia hi Israel chate jong akouva, Judah te mite ho jong akouva, hung uvin lang nidanga, tunia Aigupta gama ini um lai uva, Egypt gama pat ihung potdoh uva, tunia Pathen in kut, kalchu kut mang uvin tia ana sei, iman lounau hi kum tamtah ana hitan, phat sotpi ahitan, hiche hi tunia ibol diu ahitai tia akou khom na ahi. Hallelujah. Hichun houdan asem phat jouva hi tunia hi vet a ahile, Assyria Sennacherib lengpa kona jong huhdoh auma, ahiloule Isai themgao toh Pathen koma an-ngol taona anei lhon a, hahsatna tamtah hung lhung nung chu amelmate chu Pathen in athapeh e. Hallelujah. Hijeh a chu tunia hi, hitobanga lenggam asem phat lai a hi, Hezekiah hi taona tunia hi isimdoh u ahi. Pathen chu hepi them in lunghang valou hi. Long louva lungset jingin ama koma nahung kile kit uva ahile, iti jongle, nagam u dam intin, soh a pat a jong, soh changsa ho jong nahung kile kit diu ahi ati. Hallelujah. Hichun igel a ahile, o, tunin Hezekiah taona hi Pathen in adonbut nau hi akidang mama jengin. Hia chu ivet a ahile, Jeremiah themgao jong ana kap in, Babylon gama soh tanga ana um lai uva, Nebuchadnezzar in soh a ana kai a, ahung kile kit u, mi themkhat ho jong chu atao kit uvin. Tunia hi ivet a ahile, Ezra thempute ho, tengle adang dang ho Joshua te ho, ahiloule dang dang ho thempu tamtah in Pathen abel phat uva, Pathen in Nehemiah ho ahin manchah a, tachu agam hi ahin sem phat, ahin sem phat a, achonset nau phung teng ule, Pakai in angaidam ji a, anam u ahin vil ji. Hallelujah. Hiteng chule Pathen in adamsah jiu ahi. Hiteng chule Pathen in ahin kiledohsah jiuva, alenggam ahin tung ding kit ji ahi. Hijeh chun tunin sopite ho, Jeremiah themgao, Lamentation bung 3 chang 40, 41, 42 chu sim leu chun, eihon ichenau ilamlha chengse u vechen utin, ilungthim u Pathen apeu tin khut in sang utin, Pakai koma hung kile kit taute ti. Hosea bung 6 a chun ivet a ahile, Pakai henga kile kit taute, aman eisudam ding u, eidamsah ding u ahi, ama koma ikile teng ule, eidamsah ding u ahi, aman eidamsah ding uva eimavo u ahi ti. Hallelujah. Hijeh a hi tunia eiho nam hi, tunia Pathen douna in ichonset jeh uva, igam u isuhboh jeh uva, Pathen helouva ichon jeh uva, Pathen dou mama ibol jeh uva, Pathen kouna ahi ti kichehsel ahi jeng. Hallelujah. Tunia hi Pathen kouna oja lou hi suhgim a um nalai ding ahi. Pathen oja theilou, Pathen o kijah mosa ho hi, tunia gotna hung chang nalai ding ahi. Thuphon jong sei u kahitai. Tunia lamkai, leadership, CSO lang, hoichelai, church leader hijongle, Pathen oja lou kiti chu apanna bei chu. Tua jong i society aphat louna ipi ham itile, leader ho jeh ahi. Leng khat chu akisih a, gamsung asem phat a, Hezekiah banga Pathen akouva, Pathen a hung kile kit a ahile, amipi dam ahi. Tunin CSO lang church leader jongle, Pathen koma chonset ngaidam thupha choi nomlou ho sese chu tunia hi, amaho jong mangthah ding, amipi jong mangthah ding nalai. Tuna N-ngol taona organize kum 30 ling ding chet kan hung kibol tan, atao ho hi meithai chaga ho bou hi. Ima hilouva mi nasim ho bou hi. Taona jong tunin veuvin. Kei tao je, kei tao je ti pou te. Pathen lunglam a tao ho bou, Pathen in asan ahi bouve. Hoilai mun hijongle, Pathen o ja ho bou, Pathen toh relationship, connectivity nei ho jouse Pathen o ja bouve. Mi jouse taona Pathen sang ding lou ahi. Taona group jong, Pathen o, ataonau jalou jong um nante hijongle credit la nom, la pou te kati ahi. Inam sunga hin tunin, kei tao je, kei tao je, khuchi je, khuchi je, tampi sei ve, sei dau te, Pathen lunglam a tao ho bou, Pathen in aja ahi bouve. Hoilai mun jongle Pathen in, ama chu alunglhaipi ahi, lo jong alolhin ahi. Amavang chu hiche lai muna itaonau hi Pathen direction ahi jeh a chu Pathen in apom dehset hi chu la. Asei chu me, mun dang a jong nataonau ve kasang nai, ahivangin. Hilai hi, tunia gal sunga dia kakouna ahi jeh in chulai hi, keima kalung alhai e ti chu la. Hijeh chu kei jong hi, phat nei sunsun a, kei ka in vel chang kahe man lou chu. Pathen loupina ding tileng na. Nangho, kan pachat mama jong hilai bou bou hi direction, direct a nahung hon kei vang chun, Lamka sunga program jouse follow kabol chu. Tu chunga jong hi, Reverend Taring Mama, Arunachal a pat a kakou resource person a. Abana, Brother Arvin Dias, Goa a pat a hung ding ahi jeh a chu. Mizoram a vil, amasa Centenary Hall a, ana kikou a chu kei, kana bol u ahin. A chu reconciliation, forgiveness, reconciliation chu. Tamtah ho Lamka ho jong kingaidam uva platform a mi lung chu chuna. Delhi langa jong janam khat hung lai jong chuna. Hiche Delhi Pastor Fellowship ho jong chu. Hiche ho jong chu. Taona kikoi to uva, tao uva, gamsung dinga tao uva mi lung chu chuna. Hilai tahsan jong umlou hilou pi chu. Um a chu. Kasei chu la, thupat ti la kasei chu. Min association a kha jeh a chu min, alo asan lou ding jeh a chu hung lou mai mai hi bou chu. Agua tahsan a tama tam chu pastor kha kiloi khompi ho jong. Ajou le a pocket, ajou le ato vangin te ta hung lou thuai bou. Ini dem kit ve tao, lai thu kasei hi. Sei tang u, nanop chan chan sei tang u, vacha ham tabang bou chu. No thusei hi. Hilai a thuphon sei chu me. Mo pen pen roi vacha, mol a vacha, gamla vacha ho tabang ahi bou, ati chu la. Hijong hechen louva, tunia mo pen pen roi hi, in jong ima kikoi lou chu. Kana seitan sopite ho. Tunia hin sopite ho laiya, meithai ham ahilou le, chapang cha jong le, kum khat kum ni Pathen Lhagao Theng in eivil uva, a-oi jou uva kipan ahi. Oh, Prime Minister pa hung jong le, ima sei jong le, kinaisai ta hi ve tao. Bible kahe ti ho jong e, tunin ijat sei jong le, ama hon a theory a sei u, einon practical a kibol chu la. Gal eisatpi ho jong vantil le tile hoilai a chu ham kati. Amu chi di ti mu di amu amin ho lou pia. A non-Christian ho le milim ho jong mu chi na amu mu thei lou chu. Amin biren in jong sei a, mu din jong sei ngam ta. Am dan chu kati na, amu Pathen ha jo e, jan hi a Pastor Thangneo youth, chomcha khat ka vet nai le. Ai, Lhagao Theng thuphon chu ahin phon a chu. Nangho gamsunga alen pen pa sanga vaihom athumna chan geiya alen jo pa in, tunin, an tun noh ding thu jong asim doh in. Abana Modi jong chu alangkhat na chu hilai a thuphon hi ahechen tai ti chu ahin sim doh chu la. Hoi, thil jouse mi kimuchen a, kihechen ngam ta mon. Kou puru a ngo ngo jeng. Naisai lou, naisai lou. Jachat um a um chu. YouTube a ka vet le, chapang chakhat. Ipi pi ham sermon bol, rapture thu sei, ahilou le adang dang sei hoi. Interpreter ama ama dei dan dan a interpret kibol atam atam u chu. Ama ngaidan sei atam atam. Bible jong chu theologian hoi, mi hon ajih bou chu. Commentary ho jong mi bol bou chu me. Pathen kamchang hi tahsan jo tang em. Miho jeh nasei sangin Pathen kamchang joh hi pom tang. Chutile hing ve ta chun em. Pathen nalungset jeh a tuchan napenpen thu in, khuti loule, vachan nakilhoh diu ta chu. Ahijongle, chulang chu ha sei dang e, min ngailu ve tile ngailut um e. Lungset um ve na, hijongle amaho jong eilungset u le, eiho jong lungset kit u tin. Kilungset to, nauvin nao khutoi ti chu min te son asi. Ahijongle hai tan tin na. Hijongle kasei nom pen chu sopite ho. Tuni hin, kapohgih pen chu inam u hi, kum 30 ling dei tai. Inam uva ichonset nau kisih diu hi, organize hung kibol e. Hallelujah Prayer Band, Manipur, Nagaland, Assam chana organize kabol e, Pathen loupin ding kati e. Apumpia in joint strategy kahi jing e. Conference jouse kin conduct lead kabol e. Pathen jal a kati e. Conference 17 kan conduct ahitai. Hijongle, tunia kasei nom chu, ima jouse Pathen in, mopohna eipeh dungjuia ibol ding ahi. Taona jouse, association convention jouse, seminar jouse jong kijao ve. Korea te toh jong seminar kipang khom e, kibol khom e. Chu jouse jong active kithou e. Ahinla tunia hi, aphatai kiti lou ahi, Pathen jal a na. Kachamkim tai kiti lou chu. Hijongle, tuna vangam alhun ding, alhun gei ahi, tuna itoh ding, itoh diu chu na. Hichu Christian ho mopohna ahi. Ikitah diu, thutah a thu isei diu, thutah a vaihom diu, adih a vaihom lou diu chu. Adih kiti hi corruption hi bou chu. Pathen thu jongle, ipi lam jongle kivaihomna hi atah ngai chu. Thutah ngai chu. Thutah isei diu houbung a jong na. Jana jong chu vaihomna hi thutah kasei a chu angainom lou tamtah. Kei chu Pathen mai bou kavet e. Tunin kangaito in sopite ho, tuna jong hi drugs lang hi lang ipi lam jongle business, investment, kiveina jat chom chom jong hi tunia akha hon nahon u ngai chu. Koima kha society sunga, civil society sunga, organization sunga jong phaten kikhol u te kati chu. Tuna igam sunga dam ding idei lou a, chuteng le Pathen vilna ichan thei lou dinga ating nahi a le, tuna hi tonsot gam jong nachan ding, leiset chung jong nachan ding. Hiche hi organization hon jong heu hitin, church leader hon jong heu hitin, teng le nu le pa ho jong kiveina phalou, teng le adih lou ho, sum holna inei ho jouse, cut off, ahilou le, ipaimang lou uva le Pathen vilna hi atahtah ilhun jou lou diu ahi. Tuna igam damna dinga chun Pathen be lou te Hezekiah bangin na. Hezekiah in agam sunga damna dinga hi Israel chate ho le Judah mite ho akou khom ahi. Hijeh a chu tunia hi Pathen kouna hilai muna hi ahoi jeh uva, ikisih uva Pathen kom iba, Pakai henga kile kit taute, aman eidamsah diu ahi. Ichonsetna ho hi phong utin, kisih utin, Pakai a kile kit taute ti hi appeal kabol ahi. Hallelujah. Thutah kasei jeh a koiham khat in shoot eibol ding jongle na, umdan chu kati. Eithat ding jongle kei chu nungchon lou ding kahi. Sona pat a kana sei. Salem camp a jong Christmas advance a Pathen thusei sei. No, akitha to lai tau e. Nasopi thisan nasuah le nang jong tuna hi nikhat le tonsot gam jong nalhun lou ding. Tuna Pathen chung thu ahin tan ding kati chu. Human rights in jong mi sugenthei dia phal lou a le. Tuna nasopi hing le kom vetda jong human rights in aphal lou hi. Tuna Christian te Gandhi hin non-violence a movement abol a le ho, Pathen hou ho, vangam nei ding hon, tuna hi non-violence a bol mo ahipoi kati chu. Hello? Tuna Pu PSA hi pachat um ta, kitha kimat ho hi adei lou chu. Loi khat in WhatsApp la mun chom chom mi that pa ti jongle umdan chu kati. Kamu chu hijongle ajo jo a accuse abol u chu. Ama Pathen he chun iti mi tha ding atup doh. Athat ho chun ama mona dinga chu abol ham kati nom jeng chu. Kithen hotna abol ham na. Jat jat WhatsApp la imu ve tau chu no. Kei kei kamu, namu, kamu lou chu. Jongle atah sei utin adih in vaihom pou te. Tunin thutah Pathen thu hi sei utin, Pathen a kipe utin, igam damna dingin Pathen kom bel taute, sopite ho. Inam pumpin chuchu ingaichat e. Hiche dinga chu Pathen in Nachonsetnauva kon hung kile kit uvin lang, keiman nagam u kadamsah ding ahi ati. Hallelujah. Aman eisemphat diu hi ngai ahi. Aman eisemphat lou le eihon sem jou pou te. Pathen bou nganse taute. Hallelujah. Pathen in athu phatthei boh peh tauhen. Hallelujah. Amen. Pakai aphan eiho dingin, itaona teu Pathen in asanpeh uvin. Phat masan, lhou lhacha ho taokhom in, Pakai nangma lhagao, Lhagao Theng kangai uve, avela nangman Lhagao thuphon, hiche kangai kit tauve ti itao lai uvin, mi lungpum in taona ti ho sangin Pathen in, jinga